Salbrumno Bubagrani dagimano yachagwi Tipra Mothani sengkrakrok kwrwi bigra chukya Tiprasa nukhungo thangwi chubawi tongo. Abo hai kheno tini Kraksalo Ompi Block Tipra Mothani Luajung bai Ompi RD Block bai khopjak Jambuk bisini Tipra Mothani no khoroksa adongni bumani maiklai swkang chubawi kha. Aro manjakha Ompi Block ni Kasku Subhas Debbarma, Block Member Dhanya Sadhan Jamatia akusong. Obo Jambuk bisi, Khaklai para, Ompi block khopjak obo. Aro bini mung kha Srabon Jamatia, bini buma thwimani, tini 21 tarik, 22, 23 tarik khe sraddho budbaro. Khe chwng khobor mankha bo nukjaya borok, emno bo chini Tipra Mothani borokno, agini simi bo Tipra Motha khlai tongo. Bono chwng chubachu rwna hwnwi phaikha aro tini, bini bumani sraddho 13 din tangnani bagwi, chini bubagrani bisingtwi je chubachu chwng je dagijakmani bubagra bai, aboni bagwi chwng bubagrani bisingtwi bono chubana hwnwi aro tini phaikha. Khe chwng borok chubachu rwlainai. Ang kaisa chini ta chini sir president sokphaiwi chubajakma bai chubachu khaijakma bai ang belai ani bwkhao tongthokjak kha. Aswkno. Hambai.